Saya Sofi RGB dari Drone Penang. Okey, hari ini kita buat satu tutorial video berkenaan DJI Fly App ya. DJI Fly App mudah digunakan pada Mavic Mini, dan sekarang model yang terbaru Mavic Air 2 juga menggunakan DJI Fly App. Okey, ini adalah view pada kita punya setting ya. Okey, yang pertama sebelah kiri adalah safety. Ini untuk kita set kita punya altitude, home point, RTH semua. Yang first kali atasnya adalah maximum altitude. Okey, kita boleh pilih daripada 0 sampai ke 500 lah, bergantung kepada lokasi kita fly ya. Setengah orang yang baru biasanya agak risau fly tinggi-tinggi, so boleh set 100 macam tu. Just ubah dia punya level tu. Setting saya adalah saya set 500 lah, maksimum lah. Kita set aja, tapi tak mestinya kita akan terbang sampai ke maksimum tu Okey. Seterusnya adalah maximum distance. Maximum distance ni adalah jarak kita fly, kita terbang ya. Kita boleh set daripada 0 sampai maksimum lah, unlimited lah, bergantung kepada drone kita berapa jauh dia boleh pergi. Okey, memang saya sendiri akan set maximum distance lah. Mungkin sekali-sekala perlu kita fly jauh sebab kita tak dapat nak ke tempat tersebut ya. Macam kita fly dekat laut, jadi kita tak boleh nak pergi dekat pada objek tu, so kita setting untuk fly daripada jauh lah. Okay, seterusnya adalah auto RTH altitude. Ini adalah penting, sangat-sangat penting ya. Saya pesankan kepada pilot-pilot baru, setiap kali sebelum fly pastikan anda check RTH altitude ni, return to home altitude, maksudnya ketinggian bila drone kita return to home. Okey, ini sangat penting. Banyak yang gagal dan drone akan crash langgar objek yang tinggi tersebut. Okey, normally kita set dalam 30 meter lah default. Yang DJI set 30 meter, melepasi paras pokok, rumah-rumah semua lah. Tapi kalau kita fly di kawasan kampung, sawah, laut, memang okey lah dalam 30 meter macam tu, 30 ke 50 meter. Tapi saya biasa set 100 meter lah, sebab biar kita bagi extra sikit supaya lebih selamat. Sebab kawasan kampung pun biasanya kalau ada telekom tower tu, macam Maxis, Celcom semua tu, ketinggian dia pun hampir 100 meter ya. Yang paling besar tu boleh cecah sampai 100 meter. Yang biasa-biasa adalah lebih kurang 50 hingga 80 meter lah. So lebih selamat kita set 100 meter. Tapi kalau kita fly di kawasan bandar, banyak apartmen, banyak kondo, banyak bangunan office semua ni, dia boleh pergi sampai 200-300 meter juga. Bergantung pada kawasan anda fly tu. Tengok sekeliling. So saya bagi contoh apartmen ya, apartmen 20 tingkat, lebih kurang 120 meter ketinggiannya anggaran. So better kita set 150. Lepas tu update home point. Ini kalau masa kita tengah fly tu kita nak ubah home point, kita boleh set di sini. Tapi setiap kali sebelum fly memang dia akan update sendiri ya. Bila dapat 8 satelit, so akan ada suara perempuan akan beritahu your home point is updated. So
baru kita boleh take off. Ya, itu penting tu. Kalau dia belum set home point dia, kita dah fly, tiba-tiba dalam perjalanan waktu tu dia detect situ adalah home point, jadi dia akan return home kat situ lah. Itu yang biasa jadi return home atas pokok, atas rumah, kat sawah, sebab cepat sangat kita fly. Okey, obstacle detection ni dengan Ruman pilot system APAS ni kita boleh on lah untuk lebih safety kita fly, lebih selamat. Dia membantu kita mengelakkan dari terlanggar objek lah. Okey. One pilot system ni kita boleh on ataupun off. Dia akan mengelakkan yang saya kata tadi lah, objek tu. So dia akan drone tu sendiri akan ada sistem untuk safety tu. Okey. Under sensor kita ada kompas ni. Kita boleh nampak MU normal, so tak perlu buat calibration lah. Okey. Make sure dapat kompas normal, MU normal baru fly kalau tidak perlu calibrate. Okey. Kemudian kita ada auxiliary LED, kita boleh on, off ataupun auto ya. Ini adalah lampu LED di bawah body tu di bawah dia tu untuk membantu drone masuk take off dan landing lah, supaya dapat precision landing. So kamera akan detect objek di bawah waktu dia take off dan waktu dia nak landing tu. Okey. Unlock geozone ni adalah untuk kita fly di kawasan non-fly zone tapi dengan dapat authorization lah, so kita perlu apply daripada DJI website. Selepas kita dapat authorize daripada CAM semua lah. Okey. Di bawah advanced safety setting ni, ini wajib kita set lah. Pastikan kita set bila signal loss, return to home. Tolong set yang ni penting. Bila loss signal, battery low, dia akan balik ke tempat kita take off tadi lah. Okey, design ni dia terus landing Kalau loss signal, dia terus landing. Ini tak bagus, bahaya. Terus masuk landing dalam laut nanti. Hover ni dia akan static Dia akan hover tu, hold dekat situ saja sampai kita take over balik. Kalau kita tak take over, battery low, kat situ juga dia landing. Okay, emergency propeller stop ni kita guna waktu, biasanya kita set emergency only lah. So kita boleh ubah stick dua-dua ke tengah ataupun dua-dua ke tepi. Guna dia waktu ni adalah jika drone kita tersangkut atas pokok contoh kita, ataupun tersangkut dekat mana-mana dan kipasnya masih berpusing so kita kena off dia secara manual ni. Okey. Bawah ni adalah set Find My Drone. Inilah fungsi untuk kita mengesan di mana drone kita hilang ataupun jatuh ataupun auto landing. So kita ada map macam ni, dia akan tunjuk map location tempat drone tersebut landing Okey, last point dia berada bila kita dah pergi cari tempat yang dia berada tersebut, lepas tu kita onkan ni start flashing and beeping. Start flashing and beeping, kalau kita press tu, kita ada dekat situ, kita boleh dengar bunyi beep dan lampu lampu drone akan berkelip, memudahkan kita cari, terutamanya waktu malam. Lagi mudah lah, kita boleh nampak lampu dia. Dan saya pernah cubalah guna fungsi ni, memang cukup berkesan, memudahkan kita untuk mencari lah. Bagus DJI buat application macam ni untuk memudahkan kita Okey, remote identification ni untuk kita setting kita punya remote, kita punya ID. Okey, maksudnya under control kita ada phone charging ini hanya untuk iOS device saja. iOS ni untuk iPad, iPhone, dia ada function untuk phone charging, kita boleh on off. Untuk Android tak ada Okey, ini adalah mode, stick mode Stick mode default daripada DJI adalah mode 2. Okey, dia ada mode 1, mode 2, mode 3 dan custom lah. Yang standard DJI guna adalah mode 2. Di mana button kiri adalah untuk naik turun, turn left, turn right. Button kanan untuk forward,
backward, move left, move down, move right. Untuk move move ke depan, ke belakang, ke kiri, ke kanan. Yang kiri naik turun. Kita boleh setting. Kalau kita nak lain, pergi dekat custom lah. Okey. RC calibration ni adalah untuk kita buat calibrate kita punya remote ya. Kadang-kadang remote kita ada beeping ya, ada yang itu seterusnya yang tadi double tap tu, ada button yang sebelah kiri di remote tu, kita boleh setting dia, customize dia, jadikan auxiliary LED on ataupun resetter gimbal lah. Okey, seterusnya under camera setting kita boleh select format dia lah, sama ada kita nak JPEG saja ataupun JPEG plus RAW. RAW ni adalah gambar yang asli ya, yang asal lah, memang besar file dia. Tak silap saya lebih kurang 20 megabyte lah file size dia. JPEG ni biasa dah lebih kurang 10 megabyte. Okey, size ni adalah size dia record lah. Kita nak 4:3 ataupun 16:9 widescreen ya. Okey, histogram untuk kita tengok level cahaya ya. Histogram pada kecerahan kita lah. Overexpose warning tu, kalau over dia akan tunjuk level dia sudah over lah, dapat warning. Okey, grid line kita nak set display kita ya, sebagai guideline tu. Nak dapatkan cross, petak ataupun center lah. Macam saya suka center lah, nak tahu dia punya center point dia dekat mana. Okey, auto sync HD photo ni kita nak gambar yang kita snap tu foto aja, dia akan masuk terus ke phone kita, ke iPad kita. Video tak masuk lah, foto saja. Untuk ini okey, storage location kita ada SD card dan internal storage Internal storage ada 8 GB. Cache when recording ni adalah video kalau kita nak video masuk cache file tu dalam kita punya phone, kita boleh set lah on ni. Dan maximum video cache capacity ni berapa limit maksimum space yang kita guna di phone kita untuk cache file ni masuk lah. Kalau phone anda besar, anda boleh set 16 GB lah. Okey, seterusnya under transmission kita boleh set dia punya quality view FPV kita ni di screen kita, dapat normal mode ataupun HD mode. Kalau nak cantik, set ke HD mode lah, so lebih jelas lah, lebih clear lah dekat kita punya screen. Tapi yang record dalam memory card adalah depend pada setting lah, full HD 2K ataupun 4K. Ini untuk view dekat screen kita. Okey, frekuensi ni kita boleh pilih, kita nak 2.4, 5.8 ataupun dual band. Dual band ni kita biar DJI Fly ni yang decide signal mana yang paling bagus, yang paling power. So dia akan pilih yang terbaik untuk kita lah. Okey, channel mode kita boleh pilih auto ataupun manual. Okey, nampak kotak dekat bawah tu, itu kalau manual. Kita boleh press, hold dan slide lah. Kita boleh move ke kiri ke kanan, mana channel yang kita suka, yang kita rasa bagus. Ataupun nak mudah, kalau anda tak faham, letak aja auto, biar DJI Fly app ni yang decide, yang buat decision mana signal yang terbaik. Okey, last kali under about, kita boleh set nama kita punya drone ni. Saya letak nama saya Sofi RGB. Model memang default dia Mavic Air 2. Okey, aircraft firmware ni sekarang latest firmware dah 0.01 30 ya. Okey, kita boleh klik dekat check for update tu untuk tengok ada firmware kita, aircraft firmware kita ni yang latest atau tak. Okey. Okey, RC firmware adalah remote controller. RC tu adalah remote control firmware. Fly database ni kita boleh sama juga, kita check for update jika ada yang latest lah database. Okay, app version 1.1.0 adalah yang latest. Battery time charge adalah berapa kali kita charge bateri kita. Selalu disebut sebagai berapa cycle bateri lah. Okay, battery serial number itu semua, itu kita punya serial number ni, kita punya item semua lah. Okay, so seterusnya kita tengok
pada skrin ni ya, apa menu yang ada kat sini. Okey, kat atas sekali kita ada normal. Okey, normal ni kita adalah flight mode kita ya. Kalau anda tengok di remote, kita ada kiri sekali normal. Oh sorry, yang di tengah normal, yang kiri tripod, dan yang kanan adalah bila kita ubah switch ke tripod. Okey, kita akan nampak di atas ni nampak tripod, di tengah nampak ni normal, dan di kanan sport mode. Kalau kita on sport mode, simbol sensor kat atas tu kan warna merah sebab sport mode tak ada sensor ya. Okey, sebelah dia restricted zone tu, kerana saya sekarang berada di area bayar lepas, memang kawasan non-fly zone lah. Bukan untuk saya fly lah, sekadar buat video ni. Okey, yang sebelah kanan tu, yang first ada putih tu adalah vision sensor. Okey, saya tutup dengan tangan, nampak dia warna merah kan. Ini sensor yang depan lah, obstacle sensor tu. So ada blocking, dia akan jadi merah, bagi warning dekat kita lah. Okey, yang sebelah tu warna merah tu, simbol satelit tu, itu adalah satelit untuk kita reference lah. Kalau warna merah tu tak boleh take off lah. Ini sebab saya ada indoor, memang merah lah, kita tak ada. Okey, so yang sebelah dia tu adalah berapa GPS kita dapat lah. So at least kita minimum pun kita dapat 8 satelit baru kita boleh take off, kita fly. Dia dapat hijau safety ya. Tapi kebiasaannya kita akan dapat lebih kurang 18 hingga 20 GPS lah dalam keadaan yang normal. Okey, sebelah tu adalah simbol macam wifi tu adalah signal transmission ya. Sebenarnya power transmission Ocusin 2 ya. Ocusin 2 memang yang terhebat sekarang ni. Okey, yang ni adalah bateri ya. Kita boleh tengok voltage dia, temperature dia, dan flight time lah. Berapa flight time kita boleh baki flight kita ada. Yang sebelah kanan sekali tu 3 dot tu adalah menu ya. Untuk kita masuk ke dalam menu, kita klik 3 dot tu. Okey, sebelah kanan ni adalah camera setting. Kita ada video, kita ada foto, ada quick shot, hyperlapse, dan panorama. So features ni memang antara yang terbaik lah. Kita dapat features Mavic Air 2 dengan harga yang agak murah, tapi features hampir menyamai Mavic 2 ya. Okey, untuk video kita ada normal, HDR, dan slow mo ya. So anda boleh pilih lah yang mana yang bersesuaian dengan anda. Normal pun ada daripada 24 frame per second sampai ke 60 frame ya. So ini memberi kesan pada kualiti video anda. Semakin tinggi frame per second, semakin smooth ya gambar tu ya, video tu. Okey, HDR video ini adalah features yang sangat terbaik ya, yang saya suka. Anda boleh cuba, memang cantik guna HDR ni. Dia gambar kita lebih detail, langit nampak lebih jelas, awan dan langit tu ya, lebih cantik. Okey, slow mo ni hanya ada 1080p, tapi sangat tinggi frame per second, dia 240 frame, 120 frame. Ini kita banyak guna untuk masa anda, contohnya anda nak fly ombak ya, ombak di pantai, ombak di batu, anda boleh buat gambar slow ya, smooth ya. Kalau anda perasan, memang cantik untuk buat video cinematic ya, slow mo. Terusnya kita pergi kepada quick shot. Quick shot tak boleh ya masa sekarang ya, sebab dia kena take off dulu. Masa fly baru kita boleh pilih lah quick shot tu. Dia ada banyak ni, dia ada boomerang, dia ada roket. So benda ni memudahkan kita lah, sebab dia ada setting, DJI ada setting untuk buat shot-shot yang terbaik ya. Okey, button yang tengah ni untuk kita record, yang merah tu start recording dan stop recording. Okey, bila kita yang bawah sekali adalah playback. Bila kita tekan, kita dapat ni lah gambar-gambar video yang dalam memori card kita sekarang lah. Okey, di bawah sekali tu kita ada EV, AE dan auto lah. Kita boleh adjust kita punya kecerahan tu secara manual. EV tu adalah brightness lah, kita boleh letak kepada
maksudnya over ataupun under ya. AE tu auto exposure lock Kalau anda nak lock dia punya exposure, yang sekarang ni anda tekan AE lock dan unlock. Ini EV, anda boleh set. Kalau kita set plus adalah lebih cerah lah, kalau minus lebih gelap. Ni kita ubah kepada auto mode manual mode. Anda boleh set shutter, ISO dan dia punya exposure lah, untuk yang suka setting kamera secara manual. Yang tengah tu yang macam berkelip tu, itu adalah position position remote kepada aircraft kita. Sekarang kita tak nampak lah arrow tu. Kalau masa fly nanti kita boleh nampak. Kita nak pastikan remote antena kita sentiasa mengalahkan pada drone untuk dapatkan optimum signal untuk the best signal. Kita sentiasa halalkan kepada drone kita, arah drone kita. Yang sebelah kiri tu dia ada D, adalah distance, berapa meter daripada home point kita, berapa distance, berapa meter. Yang atas tu kilometer per hour adalah speed Yang kiri sekali itu adalah map. Boleh tengok sekarang dalam restricted zone ni dia warna merah sebab saya berada di bayar lepas. Dan sini memang tak boleh take off lah, melainkan kita dapatkan authorization daripada CAM dan DJI sendiri lah. Anda boleh klik untuk large view map ataupun kita punya FPV Ini saja tutorial kita untuk DJI apps ni, dan saya harap anda faham dan ini membantu anda lah, terutamanya untuk pilot-pilot yang baru